Пӗр патшалӑхра ӗҫме юрӑхлӑ шыв пӗртен-пӗр кӳлӗре ҫеҫ пулнӑ. Анчах та вӑл кӳлӗре капашсӑр пысӑк та хӑрушӑ ҫӗлен пурӑннӑ. Шыв патне килме ҫынсене чарман-ха вӑл. Тулӗк уншӑн халӑхран кашни уйӑхра таса хӗр пама хушнӑ. Ӑна никам та ҫӗнтереймен. Пӑхӑнманнисене ыттисем нихӑҫан та ан хӑйччӑр тесе ним шелсӗр хыпса ҫӑтнӑ ҫӗлен. Ҫапла нумай вӑхӑт иртни сахал-и, ҫак тӑрӑха пӗр никам та пӗлмен пӑхаттир килсе кӗнӗ. Вӑл ниме пӑхмасӑр кӳлӗри шыва ӗҫсе киленнӗ. Пӗр шикленмесӗрех ҫуран хӗрринче сӑнчӑрпа кӑкӑрса хунӑ хӗре ирӗке кӑларнӑ. Питӗ аякран килсе халран кайса ҫитнипе-тӗр ҫавӑнтах выртса ҫывӑрнӑ. Акӑ часах тавралӑх теме сиснӗн сисчӗвленнӗ. Шыв вӗреме кӗнӗ пек пӑкӑртатнӑ часах ҫӗлен тухмалла. Пӑхаттир ним пулман пек ҫывӑрать. Хӗр вӑратма пикене ҫакна, тӗрткелет, хӑлхинчен те туртать, чӗпӗтет, кӑтӑклать, питӗнчен те ҫупать, чӑмӑрпа та ҫапса пӑхать. Пӑхаттир ним пулман пек ҫывӑрать. Ҫӗлен шывран тухса та ҫитнӗ ӗнтӗ. Этемсем те тавҫӑруллӑ пулма пӗлеҫҫӗ иккен. Пӗрре вырӑнне икӗ парне килсе панӑ. Хӑйне ҫӑлӑнтӑм ӗнтӗ тесе ӗненмех пуҫланӑ хӗр малтанхинчен те хурлӑхлӑрах макӑрса ярать. Икӗ куҫӗнчен куҫҫуль шӑпӑртатать ҫеҫ. Пӗр-пӗри куҫҫуль тумламӗ пӑхаттир пит ҫӑмарти ҫине ӳкет. Пӑхаттир туххӑмрах сиксе тӑрать те «Ан хапсан, пӗрин те пырна ларӗ» тесе ҫӗлене пӗррех касса пӑрахать.